chini Tiprajwk rok kubuni bosongbai kaijakmani omono tui tabukha kebo tamo kunu phan kok sanai krikha baksa boksu chini Tiprasa ST rongni reservation chawai tongo kubuni bosongbai kaijakgui hage nung kubuni bosongno se hamjago hunggakai tamoni bagai ST ni reservation khlaijak chakri kota amona haripai ba ST ngui nung ST ni mungui government job phaimani ke nung tlangi thango nini mungni ST bon nung change khaya hage nung amsak se ST na hamjagya kubuni bosongbai kaijaki thang ke nung tamoni bagai o facility hingga ke nung ST ni hamjak tamoni bagai nung nini mumung ngokhai ST ni nung tepanen musungjak sarne hage jung Tiprani kwbangma thayo thangga keno jung nugu kubuni bosongbai chini Tiprajwk rok gurukjak hage baksa boksu hini manano tamongna tongmoba bongni life bongni sa nei bongni life bongni sangga kai SD certificate cancel khai klangdi tima hanmale bor SD certificate tongmani bagai SD facility tlang thangu SD reservation ni job rok tlang thangu hage borok a facility job tlang thangya kai tei Tiprasa khoroksale banchi tai Tiprawo ayangnani borok phaima bo thagya hage bongni borok khai bangma si bango tebo percentage bari wi phayo chini Tiprasa SD rongni kai tebo percentage komi mase komi wi chini Tiprasa rongni thai rok jaga rok sekjagai tongo amoni bagai chini Tiprasa rong kai baksa boksu gori ngi tongo chana mai gori nungna tei gori nok nok khong gori lama kaham gori reng srungnale hakjar kok siku hage chini Tiprasa rok kujuksa kada kano yamona di Tiprasa rong no 14-15 bosor nga keno guruklaijak buma buhas rong jaisi khaya hage Tiprasa rok jesupana andolon khai tongdi amri khai chini dofa kujuksa kada kano amono salia tinin topic je video salamane amono sasiwane kwbangma tabu kaile panda decision phaike ke norong naijau jising Tiprajwk rok kubuni bosongbai kaijakmani hage tamo khayei omono muthagima nor komeni bising tike sahari manu tabukbo chini Tiprasa rok khasiya nga kai ulo u rasi rok hai jaga kring tongthai ha kring aro duposa o aro duposa hage tabuk boso Tiprasa rok thansa kre kami joto politics joto jagana si hincha chini Tiprasa rok Tiprajwk rok kubuni bosong non ST rok kaijakmani omono mamu thaknai haya kai Tiprasa rok ni future belek khe monago sogijaknai jung chini culture no nargi mangna jung chini kok no nargi mangla chini identity to kuskrikha ni saimano tamni himle jung boibai tam hunjakhuno non ST jing ST ni bade Tiprasa ni bade kubuni bosong rok tam hunjak tribal hai ira hini sinjau kuchini kunu phan chakri kya jaga bumo tai Tiprasa no jung chini Tiprasa ni ha hini salayo chini ha semo kebne haya nei jung kubuni hasteni bororok tong wanchuk saide man Tiprasa ni bagai borok to je o jaga o majority tongo borok ni ha na inke ko jaga majority sabo wanjui bosong ro Tiprasa ST no kai kebsini na sikre Tiprani bairao nga kai notice simi sinu khorsa khorong nei nor Tiprao no na di wanjui ro khoro bosuk sini Tiprasa ni kokno ma chini Tiprasa ro ka borok banya kajago bon kong sau tai tom sasina hinu amte kogrong no khuk thai ke saitong na hasi saisi man tong kai andi kha mamang kubuni bosong ba kajagai andi kha mamang ayang nani borok phai tong ka chini Tiprasa ni Thinang belai khe monago kwlaiya hage khasi te tile hor baklai thimia haji ningam per ke pan saima tongnai tinin video amsunong khanoro video no sajak like jotono khulumbai kya hambai